Halo guys. Halo guys. Kita di perkebunan guys. Ini bedeng saya yang gali. Nengok nih guys. Sabar bedeng nih guys. Sekuat kan? Jadi kan saya gali bedeng guys. Saya gali bedeng guys. Saya habis raus, saya habis cangkul guys. Kalian bisa cangkul ya? Gak mungkin. Saya cangkul, saya kuat. Kalian para lelaki tidak mau dan saya, kalian rugi. Hari ini saya mencangkul. Oh, dia pakai le. Halo guys. Ini saya punya jagung guys. Ini jagung saya guys. Tapi ini perasaan saya. Kenapa dia balak kita semua guys? Aduh angin. Angin kau datang pada waktu yang tidak tepat angin. Angin. Apa? Brandon ada kok di bawah brother nanti kolengan aku pusat lob mi aron. Halo guys. Ini guys. Hai guys. Kita di kebun guys. Sehabis cangkul guys. Oh, ngi mereka dia velazat dia mau ke aidus high spoil HP. Memang ada pengganggu. Ada penggoda. Hai dia mau bayi si dia go kuangi dia ulo tepan ya molina. Ale. Lozat doa, bocor tak Allah baik. Halo guys, ini semangka Bogor guys. Ini guys, mau mandi guys. Aduh guys, saya punya ubi ini. Ternyata saya pergi cuma bete kena sekarang saya datang sudah ada ubi. Aduh guys, ada ubi kaju guys. Tengok hai dia mako dene ratu le. Oh ini mamasu. Hai dia bawa luar jara lah. Tolong itu saya mau sebi ono. Sama pikir lobi. Aduh, saya punya. Aduh. Ini anak-anak saya. Saya kan mama sudah pesan. Kalian harus kuat-kuat. Kalau bukan mama yang datang, jangan tumbang-tumbang sembarang. Kalian ini. Angin pun tak betul angin ini. Hai Rali, Ramjan. You see, this is my cone. I'm a farmer. You see, this is my garden. Yay, Tris. Ini dok saya kami tiai. Tomate. Ya, vai, dia mulai penuh nih ya kak. Hai kak suster. Kami dia rumah. Kami dia rumah ale hai jago go. Wo luar jara dia bukannya moi ka. Le bocor cak lawai. Halo Palaban, selamat sore. Aduh. Lagi panen apa nih, Pak? Oh, panen rumput. Waduh. Halo. Tidak lengkap nah sayang, benar sayang, benar. Pokoknya cak dia nak panen ke rumah cak Tiana, woi. Yang mana?
Oh, kan? Hai kata dia, oh, hai tak dia. Oleh, sudahlah sayang. Oleh, aku hai tak, aku tupai makan loh. Oleh. Suci. Hai. Merah keluar cara seunang itu saya tiana. Like go food dia go fu hai dia na moro food sa we. Kami sama na. Oh. Ne tiat para mo de sebenarnya itu sese mo de. Dia lengkap ngata. Halo guys, ini ubi saya. Rasanya kok tak ada pisang masak sih? Ih, daun katuknya nih, wih, segar-segar, cantik madam. Oke guys, ini namanya sayur ini loh guys. Iya, sermanis. Halo guys, ini pohon rambutan, bukan pisang guys. Dadah guys. Bye-bye Al. Jangan lalu nulamay ko vai lomay na tiya tano kami. Tiya kami lomay tano kami tiya matulog ko tano. Okay, bye-bye Al.